So we wan go to this aluminium roofing sheet. No be long span be this? Na long span. Na which gauge be this very one? This, the gauge wey we use for here now, the owner, he tell us say money no too dey for him pocket this period. Na he say make we go for 0.4. Na him by himself just tell me say, he say he no too get money, but make we go for 0.4, but e go be for Benin here. So he no need the one wey dem dey bring come say make I go factory. He go even send brother follow me, we go factory. Then we take pay put, say he no too get money because material too high this period. So now he say make we go for that 0.4. Say he go use Okay, that 0.4 wey talk, that dem call 0.40. Exactly, exactly. Okay. As this, no say this 0.40. Fine. Na since then when I dey record, 0.45, see 0.50. But this very one, e go leak? No, e no go leak. E no go leak. Na im make me still go for factory wey be say I know say they get better gauge of materials. My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. For today, I dey for location. The location wey I dey, I come monitor installation of aluminium roofing sheet. One of our viewers from Edo Talk Show give Oga Aluminium Man make e do for here, na come monitor for today. In front of me na the aluminium man be this. Oga Aluminium Man, good afternoon. My people, una good afternoon. I greet una for the time wey be so una take dey listen to us. Make I talk to you so. My name na Osabonye. What about your name? My people, my name na God Send Aluminium. Kelly Osemege, wey una know as God Send Aluminium. Why I dey here na the work one of our viewer give you now come monitor for today. We take me dey round the work, whether you don finish am or you still dey on it. Before you take me dey round the work, Oga Aluminium Man, wetin you go like tell our viewer wey dey patronize you through this our channel, particularly the one wey give you this job? First of all, I go first thank our viewers wey be say give me this very work wey I dey do so. So as you see our work through this our channel, so Edo Talk Show, na him like and I say okay, he go want make we come see do you. So now we take dey here so. So I go thank am well well. I say God go bless am. The money wey be say go take finish this house, e no go hard am at all at all. I thank am well well. And also all those our viewers wey be say dey give us work through this channel, wey dey watch our channel. I say God go bless all of una for the time wey be so una take dey watch and the time wey be so una still take dey call us, dey give us work. God go bless all of una. Amen. So our viewer, before you give any our client work, you have to call our number. Our number dey on top of this video. So Oga, we go from here, make you show our viewers. Okay, it's almost the truth. Don almost Okay. Also, take am go this side because we no fit go the back. We say they plant something for the back. I want make our viewer dey see am like this. Say the work dey go smoothly, and na small remain make you wan tree. Na this front. Okay, only this front, okay. I show our viewer this side. Okay. Wow. So our viewers, na this aluminium man is stand there. Na him still do the woody work. So we go start from woody. So Oga Aluminium Man, the four type of wood and the price wey enter. Okay. First of all, I go start with the wood work and that 3 by 4 wey be say we dey use, because if you see this house, so this house na four bedroom flat. So e no see too big, no big reach that kind two flat or that self contain wey be say we dey do like five self contain. So this one no reach like that. Na four bedroom na e dey here. So the wood 3 by 4 wey enter this house na 25 pieces. While the 2 by 4 wey enter here na 130 pieces. Then also the 2 by 3 wey enter na still 130. Then while the 2 by 2 wey enter na 150 pieces. So na those one be the wood wey enter. And that of the price wey dem dey sell am, that 3 by 4, dem dey sell that one 4,000 naira now. While the 2 by 4 wey e dey, dem dey sell that one 2,400 for the now. So while dem dey sell the 2 by 3 wey e dey, that one na 2,100 for now. Then the 2 by 2 wey still dey, that one na 1,300, and dem dey sell am now. Okay, for now. Yeah. Like this wood, so no be the one wey dey, let's say, dey dust? No, no, no. This one no dey dust. Okay, this one no dey dust. No. Because that's why I dey here, come check am. Because I'm gonna ask you the question whether e dey dust. Me don use my eyes see am. No, no dey dust. Okay. Like how many heights this roofing dey? Like this height of this roof now, the owner tell us say he no want make the roof too high. So he need the one wey be say go dey moderate for am. So like this roof now na 12 feet na we put am. Okay, 12 feet. But this one no dey, this one na dey call send na be send na dey see high pass this one. E still high pass this one small because na he talk say he no want make e too high. Okay, so this one, na you say You no fit call am scenery, you say the scenery high pass this one small. Small. Like how many bag of nail you say do this work? Like this house now we do am na one one bag, 4 inches nail, one bag. While they send 2 inches, 3 inches nail, one bag. I enter here so. What about the agbagri? Agbagri na one bundle. Okay, one bundle of agbagri. So that nail wey you talk, yes, like how much for each bag? A bag of nail now, that 4 inches na 14,000. While the 3 inches na still 14,000, which the both go be 28,000. Agbagri now, that one na 5,000 naira. Okay, agbagri na 5,000. 5,000. Like how much be your labour wey take run this wooden work? The wooden work wey I do for here, the labour wey I take do am na 150,000. Okay, 150,000 naira. So we wan go to this aluminium roofing sheet. No be Losman be this? Na Losman. Na which gauge be this very one? This, the gauge wey we use for here now, the owner, he tell us say money no too dey for e pocket this period. Na he say make we go for 0.4. Na him by himself just tell me say, he say he no too get money, but make we go for 0.4, but e go be for Benin here. So he no need the one wey dem dey gree come say me I wan go factory. He go even send brother follow me, we go factory. Then we take pay put, say he no too get money because material too high this period. So now he say make we go for that 0.4. Say he go use. Okay, that 0.4 wey talk, that dem call 0.40. Exactly, exactly. Okay. As this, no say this 0.40. Fine. Now since then when they record 0.45, see 0.50. But this very one, e go leak? No, e no go leak. E no go leak. Na im make me still go for factory wey be say I know say they get better gauge of materials. So na I will take buy am. So e no go leak. I still give am the assurance say e no go leak. Only say e no come thick reach that 0.45. 45. Okay, but e no go leak. E no go leak. That be the important thing. Like this, like how many square meter you wan enter? Like the square meter wey enter here now for this house so na 410 meter. Okay, 410 square meter. 10 meter, that is 10 square meter. Okay, like 1 square meter for this long span wey be 0.40, so na how much? The square meter now for the now, we know say things go up well well. So we come buy am na 5,400 for a meter. 5,400 for a meter. Meter. Before, like how much dem dey sell am? That before now they sell am 3,200 some, 3,240. Wow, now 5,000. Four some. Wow, what about the cladding? Like how many meter enter this cladding? That cladding now, you know that one not too dey chop material like that. If you see the design of this cladding now, you see am say e still different from other design. Now this one we dey call fascia board. Okay, fascia board. Fascia board na we dey call this one so, because this one still different from other normal cladding, because the owner see am, na he say he like am, he want make we do e own like And e this. Fine, e fine. So na so he say he like am well well, make I do e own. So the meter wey enter this cladding now na 40 meter. Okay, 40 Only meter. the face, that face, Okay, only this that face round. So Okay, that's 0.40. Everything na we just use for both the cladding, the flat sheet and all. Everything na just 40 na we use. Okay, like the accessory wey take run am, how much? The accessories for this house now na 35,000. Okay, 35,000. What about your labor? Labor wey I take dey do this house now 70,000 naira. 70. Now how much e cost the owner total when you wan enter for this long span? If na both the wood, And both the wood and aluminium. So wetin cost am na 3.5. Okay, 3.5. Both the woody and the installation of the aluminium. 3.5. In case of other of you come across this work through our channel, they get exactly this building. Fit do am the same price wey take do this one? Exactly. As far as say things remain the way e be. Okay. Price never go up pass. We go do am. If price say less, we go still reduce for our viewers wey be say e wan still do. So na because say the price high this period now, na im make the money even still reach like that. To say price no high, be like the way e be like before, for no see cost reach like this. Okay. So your quick call number wey our viewer fit reach. My viewers, my WhatsApp number wey una fit dey call, wey una fit dey call for una, na im be 080 94 33 63 30. Another number dey wey dem fit reach you? Another number still dey, na im be 081 2115 0612. My people, I greet some of you wey dey watch this video.